Maiko agangen ripeng angni kattakode. Buchumaba pangnan nokchi sokangaba chirika boka dakjringa. Nokchi sokangeba neng·takna man·ja angade. Kam ka·na nanga. Bathroom-rangna chi kona nanga, ming mi songna nanga. Gisepode ba·ra chola su·galgija donsoaia, ukoba su·galna nanga. Aiao angade gitchie dongaengjok. Jikko indakpile ador ka·eba angade gitchiengjok an·tangsa. Gimik kamkon an·tangsa ka·na nangaia, an·tangsa an·tang dakangaengjok. Bude paba da·on re·bakuja. Nokona re·baosa biko anga. Kamoni nokona sokangeba an·tangsa songna chana nanga. Ia buchumade mamingkon ka·soja. Aiao, man·e cha·gipani demechikrangde indakpilesa altu altu janggi tangna am·akon. Angade neng·pila. Angade man·e cha·gipani demechikrangde kamba gong·gen inesa chanchiachim. Da·o uara maikosa. Atchonge cha·nasa am·aia. Kam ka·na mande rimnanoba nangjanaia. Da·ode maikosa. Angasa gimik kamkon ka·na nangengjok. Da·onaba office-tan jokkujama, angaba maming kamkon ka·sojawa, ka·engkan biaba. Noko kam bang·ako nikeba pangnanle dongsima dakaia biaba, ka·engkan biaba da·ode, ka·sojawa angaba maming kamkon. Good evening, darling. Angko sengsoengama? Good evening ja, maija. Ta·rak dress change ka·emingna bosturangko natbojok, ade natsoja. Am, ong·aigenba. Angaba da·o mama office-oni sokba, neng·a. Undisa neng·takchengna ne. Anga da·o su·galataigenba. Dikdiksa neng·takeming. Office-oba achonge roana agre aro sign ka·e rona mangmangara baita. Ina mangmangba na·ara neng·engama, iakon kam dal·e nikjokma na·ara. Neng·ade neng·ja bang·ade alamala neng·anasan. Indakoba angade nang·koba mi jejarangkode song·sojokma inesa angade chanchiachim. Mi bijakrangko song·soeming bosturangkode natsoengen inesa. Unasa angade an·tangni chanchiakosa chanchiroengjok. Ai babarangni nokon anga mi song·e cha·ja, da·ode an·tang paltang cha·on anga song·e cha·pagenma, chanchipabon aba. Ong·aigen, ong·aigen. Angnin gualani ong·jok, angko kema ka·ebojok. Anga nang·ko miba song·atjawaha, chiba ritatjawaha. Angan mikoba song·aigen, anga bijakkoba song·aigen. Indakeming je dakna nangako aganebojok, angan nang·na ka·e on·aigen. Angaba nang·ko gual gual kam ka·jokma inesa sing·bana daka. Anga ka·aigen, na·a ka·na nangjawa. Na·a neng·take roaibone. Jikko agre adol ka·ode indake ong·ade. Jikni kam ge·etara maikosa. Nokolnan batang pil·a. Indakpile kam ka·na nanga angade. Gitchia. Da·ororode mobile-oba ge·sa sim donggipako jakkalode kam cholija. Dual sim donggipa mobile-kosa jakkalna nanga. Office-o kam ka·aming, noko kam ka·aming, kam ka·e ka·e nioba anga damchakangjaengjok. Nokni jikgipara maikosa, rani dake achonge cha·na am·aia. Angade jikkoba da·o saksa rimbaosan amaigen nokkon. Kam ka·nara tikara tikjaenga. Anga saksan ka·e nio ramchakjaengjok. Mai dakgen. Upain dongjaengjok angade ina agrede. Maikosa saksan bel·bele roenga, ta·rak ta·rak kam ka·gija. Bao bel·beljaba. Sabun chirangkoba ready ka·manjok, shampoo-rangkoba ready ka·manjok. Awaibojok. Chirangko ready ka·manjokode, mi attam song·jolataibojok, asonge rodamnabejok. Ong·aigen. Angni nang·ko agre adol ka·ani. Da·ode na·ade maharani sajok. Maiko agankugen. Iarangko aganjaode na·ade mobile-rangko sikdepa dakkugen, TV-rangko nie dakkugen, aganoba ma·sija dakaigen ade. Mainan jikko ra·manjok, da·ora jikko ra·maneba muskil ong·aha. Jikni ge·etako ra·jaoba manengasa manengaia. Pangnan manenga man·jringaia. Bilsisa karisa sengbonode na·aba sengjaba. Da·ode na·aba gitchibojok. Anga da·ode maiba rani dake cha·aigen. Bilsisa karisa sengbonoba angaba kenpa da·nang gipin ra·e katna. Gipin seke katjokode angaba baniko man·e ra·kuna ineming ta·rak ta·rak dake ra·ejok angaba. Ong·jaode indake ma·siode senggenchim angaba, bilsisa bilsigniba. Na·aba angkode rani dake cha·dilgen ine aganachimba. Angade mamung kamkon ka·jok, ka·bo na·aba gitchibo da·ode na·aba sengbono, bilsisa karisa sengbonoba na·aba sengja dakani. Namjok na·aba da·ode. Angade Rani dake cha·aigen. Bilsisa karisa sengbonoba angaba sengnapjajok. Da·ode mai dakkugen. Sal somoian badi man·jok. Ia gimikan angni a·selan ong·aijok. Anga an·tangni ja·rikengko keng keng doke niode ma·sigenchim. Da·ode angaba an·tangni ja·rikengko doke nijajok. Tarak tarak jikko ra·eming da·ode angaba gitchiengjok. Am, je dakeba anga alduaigenok. Neng·skimeba je dakeba na·a Rani dake cha·aibojok. Na·a kam ka·na nangjawa. Anga nang·ko adol ka·e mitangaigenok. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa pilakkon mitela.